Tšau! Mul on ülihea meel, et sa oled otsustanud mind oma kõrvaklappidest või telefonist või arvutist, võib-olla isegi telekast endale taustaks mängima panna ja mul on ülihea meel tagasi olla. Viimasest episoodist saati, kus me rääkisime siis pidutsemisest, kui te pole seda kuulanud, soovitan, jätan linki alla. Seal ma puudutsin natuke sellist väsimust, natuke ka seda soovi suveks oma mingeid mõttemustreid muuta. Ja ma olen aus, selle episoodi salvestamise ajal mul oli ka peal paras kevad väsimus ja ma mainisin, et ma olen nii elävil, et minna oma puhkusereisile. Ja tõepoolest, nädalasel puhkusereisil ma käisin ja ma olen nüüd Maria 3.0. Ma olen muutunud naine, ma olen maha ajanud oma vana naha. Hea tongue twister, mida mulle ikkagi iga mõne tagant meeldib teha. Ma ei mäleta, kas see oli mu parim sõbranna või kes see ütles mulle, et ma olengi reaalnes nagu mingi skorpion, kes iga mõne tagant ajab mingit oma vana nahka maha ja see on täpselt see, mis praegu juhtunud on. Ma isegi ütleksin, et kõik on uus, peaaegu juunikuus. Peaaegu, sest meil endiselt on veel mai lõpp ja ma ei tea, kuidas teiega, minul on vist 30. mai on viimase eksamitöö esitamise tähtaeg. Jah, me Heleniga pole isegi alustanud selle eksamitöö kirjutamistega, ei ole hullu, kõike jõuab. Ja ma tean, et teie seas on ka palju nii tudengeid, võib-olla mõned ka abituriendid ja ma saadan teile väga palju jõudu ja jaksu. No abituriendid teil on muidugi, ma loodan, et jumal on teiega, sest eksameid, gümnaasiumi lõpueksameid ma isegi ei taha meenu. Aga tudengid, kui teil on ka mingid vastikud eksamitööd, siis me saame kõik tehtud. Juuni on lähedal, juuni on kohe ukse taga. We're all in this together. Cheers! Võib-olla mõned mu tänased mõtted on sulle motivatsiooniks ka või kui mitte motivatsiooniks, siis vähemalt väikseks värskenduseks töö ja õppimise kõrvalt. Nüüd, nagu ma ütlesin, ma olen värskelt saabunud tagasi oma puhkusereisilt. Ma käisin nädalaks ajaks Lõuna-Prantsusmaal ja lühidalt öeldes see oli imeline. Kui tegu ei olnud nagu sellise reisiga, mida ma varasemalt teinud olen, sest ma ise väga teadlikult üritasin tervese reis ennast mingitest osadest oma elust lahti ühendada, no peamiselt tööst ja kooliasjadest, ma isegi õppisin ette mingeid asju ära, põhikooli Maria tunne tuli peale. No selleks, et ma saaksingi reaalselt minna ennast lahti ühendada ja korralikult puhata. Ja kuna mul tuli see päris hästi välja, siis mul tekkis ka koha peal väga palju mõtteid, ma kogesin enda jaoks mingeid uusi õppetunde nii see enda kohta, kui ka nagu teiste inimeste kohta ja reisimise kohta üldiselt. Nii et kui sa juhuslikult oled minemas lähiajal või millalgi reisile, no siis see episood on ideaalne sinu jaoks. Aga kui sul ka ei ole ühtegi reisi planeeritud, siis ära üldse muretse, sest tegelikult need õppetunnid on kõik nagu küllaltki universaalsed ja need on kõik sellised asjad, mida ma ka nüüd tagasi oma igapäeva ellu tulles kasutan või olen käikupand või millele ma mõtlen. Nii et alustame. Esiteks, natukene selline out of pocket asi esimeseks asjaks, aga mina õpin nüüd Duolingos prantsuse keelt ja ma väga tahan teile rääkida, kuidas ma siia punkti oma elus jõudsin, sest ma osalt öeldes parkud tagasi ei oleks elu sees arvanud, et ma olen see vend, kes õhtul TikTokis istumise asemel õpib Duolingos prantsuse keelt. Kui sa ei tea, mis siis on Duolingo, ma arvan, et te enamik teate, aga see on põhimõtteliselt app, kus sa saadki keeli õppida. Mina ise mäletan Duolingot sellest ajast, kui ma õppisin koolis hispaania keelt, meie õpetaja nagu tutvustas meid selle läpile ja mul tollal see üldse meeldinud ja vaadake mind vabatahtlikult mõtlen Duolingo seda tasulist superpaketti osta. Ma võib-olla kõigepealt jagan seda reisi perspektiivi ja siis ma tulen selle juurde, mida see minu igapäeva elule juurde annab. Aga minu jaoks totaalne avastus, kindlasti osade jaoks ei midagi uut, aga ma avastasin kuidagi enda jaoks, kui äge on kuskile võõrasse riiki reisides osata kohaliku keelt. No muidugi eeldusel, et see kohalik keel ei ole ingliskeel, mis tänapäeval on põhimõtteliselt meie kõigi nagu teine keel. Mina vähemalt poolast mõtlen ka ingliskeeles, aga noh, prantsuskeel oli minu jaoks midagi väga-väga võõrast. Ja Prantsusmaal tegelikult väga palju ei räägita ingliskeelt ka. Me peamiselt nagu kolasime, või noh, me kolasimegi Lõuna-Prantsusmaal ringi. Me õppisime siukses väikses linnakeses ja seal nagu, mida väiksem oli linn, seda vähem keegi ingliskeelt rääkis. Suuremates linnades küll natuke rohkem, aga ilmselt nad kõik eelistavad prantsuskeelt. Ja ma olin koos inimestega, kellest siis üks oskas väga hästi prantsuskeelt ja tõesti nagu sai meie kõigi eest vajadusel rääkida ka. Ja siis teine, kes, ta ei olnud küll väga hea prantsuskeeles, kuigi noh, minule kõrvalt tundus küll, aga ta oli nii hea, et ta oskaski endal kohvikus võib-olla, nagu mitte võib-olla, vaid ta oskaski kohvikus endale tellida asju prantsuskeeles, vajadusel küsida, paar sõna vahetada, täpselt selline piisav tase, mis sul on vaja, et reisil natuke näidata, et ma olen ka natukene prantsuskeelt õppinud, on ju. Ma ilmselt, et reisil väga palju seda katsetada ei jõudnud, sest ma tegelikult laadsin Duolingo alla alles eelviimasel päeval
vist , aga sellegipoolest ma olin nagu koha peal sellest ülinspireeritud ja ma juba nagu on the go õppisin mingi aitäh ja tere ütlema . Ja minu meelest see lisab nagu üleüldisele reisikogemusele lihtsalt nii palju juurde , sest number üks , sa näitad kohalikele , et sa oled läinud nagu paar ekstra sammu , õppinud ära nende keele või noh , mitte nende keele , aga mingid väljendid nende keeles ja reaalselt nagu kohalikud ei eelda sinult ka mingit , mis eesti keeles on nagu soravat rääkimist . ja tegelikult nagu Eestis ka ju , kui sa või kasvõi kui kuskil , kus sa räägid inglise keeles , sa ei räägi nagu mingit täislausetega , sul ongi mingid märksõnad , mingi kus on vets , kas teil croissant'i on ja palun mulle üks kokteil on ju , ja rohkem sul tegelikult ei olegi vaja teada . Nii et minu jaoks see kuidagi oli jah , selline uus avastus ja ma täiega teen teile kõigile väikse väljakutse , kui sul on suveks või sügiseks või ma ei tea , selleks aastaks järgmiseks planeeritud mõni reis , siis õpi ütlema midagi selles kohalikus keeles ja kui sa mõtled , et võib-olla sul on reis alles aasta lõpus või järgmisel aastal , siis reaalselt sul ei ole kunagi liiga vara , et mingi keele õppimist alustada , sest vähemalt Duolingos nagu ma kuidagi arvasin , et ma saan mingid põhiasjad nagu kiiremini käppa ja tegelikult see selles mõttes ongi tõsi , aga oleks ma hakanud õppima seda nagu aasta aega tagasi , kujutage ette , kui hästi ma siis oleks osanud Prantsusmaalt endale croissant'i tellida . Igal juhul ma soovitan , okei , ma lihtsalt jätan selle siia , seal Duolingo äpis on ülihea quote ka , see kõlab inglise keeles nii , et you don't have to be fluent to be conversational ja ehk siis eesti keeles , et sa ei pea oskama ülisoravalt rääkida selleks , et suuta nagu vestluses osaleda ja üldse seal on mingi ülimotiveerivad artiklid selleks , kui sa kardad oma keelt praktiseerida , mida sa oled õppinud ja ma väga soovitan neid lugeda . Me vist mõtleme suve lõpus võib-olla veel reisile minna ja juba ka selle keele ma lisasin endale Duolingosse . Ma olen mingil täielikul keele õppimise teekonnal praegu , ma hoian teid kursis , kuidas sellega läheb . Mul vist hetkene streak on Duolingos 8, täna peaks 9 saama , ma ei tea , kuu aja pärast räägime jälle , vaatame , kas ma olen siis vastu pidanud , aga kui korraks nagu ka see reisiperspektiiv kõrvale jätta , kuidas see keele õppimine nagu minu igapäevaellu tegelikult ülipalju kasu toob , on see , ma olen viimasel ajal teinud sellist väikest detoksit , noh suve alguse puhul ja nii edasi , see puudutab igast erinevaid asju , aga muuhulgas see puudutab ka Instagramis ja TikTokis ja tegelikult ka YouTube'is sisu tarbimist ja seal nagu liiga kaua olemist . ja reaalselt Duolingos prantsuse keele nende väikeste peatükkide tegemine on minu jaoks olnud nagu ideaalne asendustegevus sellele , sest see on nagu päris kasulik ka sulle ja ta on üles ehitatud nagu mäng , ma usun , et te teate , see on nagu väga palju kergem kui , või nagu hoopis teine asi tegelikult , kui see , kui sa koolis mingit keelt õppisid ja see on nii tore väike hobi ka , sa saad isegi oma sõprus , ma nagu teeksin Duolingo brändiili praegu reaalselt , aga saad oma sõpru seal lisada , me Barbaraga oleme seal sõbrad , ma soovitan seda proovida ja ma lihtsalt väga tahtsin teiega jagada , kui elevil ma olen , et ma oskan öelda prantsuse keeles paari väikest fraasi , nii et see selleks , ma tõmban sellele teemale siin joone alla . väikene joogipaus ka meie selle podcasti sponsori Vitamin Welliga . On mõned asjad , mis elus kunagi ei muutu ja üks nendest on minu lemmik maitse Vitamin Welli jookidel , mis on awake maitse , võib-olla ka sellepärast , et see on kofeiiniga , nii et sellel on siuke väike ekstra zhuzh , mis see minu päeval annab ja neil on ka selline uus kork . Need , kes mind ainult kuulavad , ma üritan teile kirjeldada , see on põhimõtteliselt kork , mis jääb su pudeli külge . Sa tõenäoliselt oled seda juba ka näinud ja ma usun , et ma ei olnud ainuke , kes esimene kord üritas seda meeletu jõuga siit küljest rebida ja mõtles , et mis nagu häda on , miks ei toimi . Selgus , et see peabki siia jääma ja kõikidel järgnevatel pudelitel see ka nii on . Nii et suur kiitus Vitamin Wellile , et nad sellise asja ette võtsid , see on keskkonnale palju parem , need korgid ei lähe kuskile rändama ja tegelikult see on ka väga palju mugavam , kui sa sellega ära harjud , nii et mina olen suur fänn. Ja muidugi suured tänud ka Vitamin Wellile , et nad endiselt seda podcasti toetavad ja sponsoreerivad ja teate , ma võtan kohe veel ühe lonksu , mul nagu räige tisutab praegu . No lisaks prantsuse keele õppimisele olen ma veel ühe asja avastanud . Ma olen avastanud selle , et ma ei taha enam mitte kunagi elus , mitte kuhugi minnes võtta kaasa rohkem asju , kui mul päriselt vaja on . Ma olen terve elu olnud pigem selline overpacker ehk siis ülepakkija . Tõenäoliselt ka sellepärast , et ma ei ole nagu mingi hull perega reisija olnud . Mul on tunne , et inimesed , keda hästi palju lapsena ja teismeeas veetakse reisidele , nad teevad seda nii palju läbi , et nad üks hetk enam saa, nagu nad üks hetk saavad aru , et neil ei ole vaja nii palju asju kaasa võtta . Mina ei ole nii palju reisinud , ehk alati , kui on aeg nagu hakata pakkima , mul on tunne , et ma pean terve oma elu kaasa võtma , mis üllatus
üllatus , ei olegi tegelikult tõsi . ja see oli üks selline suur ja raske 20-kilone õppetund minu jaoks seal reisil . kui ma ostsin endale lennupileteid , siis ma automaatselt ostsin ka endale selle suure nagu kohvri , mille sa annad ära , mis vist on , ongi maks 20 kilo . ja ma küll jagasin seda kohvrit , aga ütleme nii , et 85% võib-olla isegi 90% asjadest olid seal ikkagi minu omad . ja kuna see kohver mul oli ostetud , siis ma muutusin laisaks ja ma võtsin kaasa peaaegu kõik , mis ma reaalselt omasin , enamjaolt ka riideid , aga kogu kosmeetika , kõik ma pakkisin kaasa ja see kohver oli Tallinnast välja lennates juba mingi 19,5 kilo . nii et mul isegi ei jäänud ruumi shoppinguks mitte midagi . ma ei tea , miks , aga kuidagi eriti see reis , see jõudis mulle kohale , kui suur nagu lisakohustus või mis see sõna on , koorem see võib olla , see raske kohver siis võib olla reisil , mida sa pead kandma . ma isegi ei suutnud seda kohvrit ise nagu tassida ja me ööbisime mitmes erinevas kohas , nii et kogu see trall oli nagu niivõrd ebavajalik . minu lemmik podcaster Emma Chamberlain tegelikult tegi ka sellise episoodi nagu minimalism ja just nagu reisi kontekstis . jätan selle episoodi alla , ta räägib seal ülihuvitavalt kogu sellest minimalistlikult pakkimisest edasi . kuna mina ei ole väga kogenud selles valdkonnas , siis ma ei hakka teile oma uusi nippe , mida ma sealt episoodist sain kuidagi edasi jutustama , vaid soovitan teil minna ise seda episoodi vaatama , aga mina panin endale küll eesmärgi , et nüüd siis reisin , isegi kui see ei ole nagu välisriiki reisimine , isegi kui ma lähen , ma ei tea , nädalavahetusel Pärnusse , mina liigun nüüd siis ainult nende asjadega , mida minul vaja on . sellepärast , et see kergendus on lihtsalt niivõrd suur . ja üleüldse ma võib-olla isegi tahaksin nii kaugele minna , et mu eesmärk oleks omada ainult neid asju , mida mul vaja on . sellepärast , et ma mäletan mingi aasta aega tagasi vist, juba 2 aastat tagasi ma tegin YouTube'i video , kus siis professionaalne korrastaja tuli mu riidekappi ja me korrastasime kogu minu riidekappi KonMari meetodiga ära . väga lahe video , jätan ka selle alla , soovitan . ma lihtsalt mäletan üliergetalt seda tunnet , kui mul olid kõik need asjad kapist välja võetud , kui mul oli ainult minu lemmikud asjad seal kapis ja kui väga see mu nagu igapäevaelu tegi kiiremaks ja kergemaks . nii et ma tahan nüüd suve alguses kindlalt võtta ette kogu selle kolast vabanemise teema uuesti ja ilmselgelt sul on nagu mingi kogus , no eriti nagu kodus , sul on mingid sentimentaalsed esemed , ma ei räägi nagu minimalistiks hakkamisest , aga ma räägin nagu nendest asjadest , mis sa tead , et sul on olemas , aga sa reaalselt kas neid ei kasuta või sa lihtsalt ei ole viitsinud tegeleda nendest lahtisaamisega ja üldse nagu reisil on minu meelest ka siuksed just in case asjad , mis sa endale kaasa pakid . mina pakkisin kõvasti rohkem kui lihtsalt just in case asjad ja ma tegin seda absoluutselt viimast korda oma elus . pakkimine oli veel üks selline 20-kilone korralik õppetund minu jaoks . liigume edasi . reisimise seisukohast ma tegelikult taasavastasin ka selle , kui palju erinevaid viise on reisimiseks , isegi kui sa lähed samasse sihtkohta ja teed täpselt samu asju . nüüd ma mõtlesin selle peale natuke ja ma sain aru , et minu jaoks on sellised reisimise tüüpe peamiselt 4 või 5 tükki . ma jagan neid teiega , andke teada , kas teie jaoks on sama või mitte . number 1 , sul on full on puhkuse ja lebotamise reis . see on see reis , kuhu sa lähed selleks , et päevitada , sa tahad kuuma ilma , sa tahad hotellis pikutamist , sul ei ole mitte mingit huvi midagi muud teha , võib-olla sa oled valmis vaatama natukene ringi , aga eesmärk on puhata . võib-olla see on ka selline hotellipuhkus . siis sul on ringi jalutamise reis , mis on tihti minu jaoks seotud sihtkohaga , ma ei tea , sa lähed Pariisi avastama linna või sa lähed Lõuna-Prantsusmaal avastama mingeid väikseid külakesi . tihti see on ka vahepeal selline Instagramitamise reis , sa teed igal pool pilti , sa tahad seda jäädvustada , sa oled seal to have fun , on ju , võib-olla seal on ka väike mingi peoelement sees , kes teab . siis sul on selline aktiivne või sportlik reis , kus sa lähed kuhugi haikima või ma ei tea , mägi ronima või rattaga sõitma või ma ei tea , mina ei ole selles valdkonnas väga kogenud , aga ma tean , et inimesed käivad aktiivsetel spordireisidel . ja siis sul on ka igasugused erireisid , ma isegi ei hakka neid nimetama , ma usun , et te suudate ise mõelda mõne näite oma elust . nüüd , miks ma neist üldse räägin , on see , et ma sain enda jaoks aru , kui palju tuleb kasuks see , kui sa enne reisile minekut oled enda jaoks lahti mõtestanud , millist reisi sa enda jaoks sealt loodad ja ootad , oled veendunud selles , et ka sinu reisikaaslased on sinuga samal meelel . mina olen üldiselt alati reise planeerides alustanud sihtkohast , ma ei tea , ma tahan minna Pariisi , ülilahe oleks minna Itaaliasse , see on see nagu klassik asi , et oh, ma olen näinud TikTokis neid videoid , seal oleks ülilahe . aga ma avastasin enda jaoks sellise asja , et palju mõttekam on alustada sellest , mida sa sellelt reisilt loodad
loodad saada? Kas sa tahad full on puhata ja kas sellisel juhul on mõtekas minna Pariisi kesklinna reisile? Kas sa tahad näha ja vaadata ringi kohtades, kus sa saad jalutamise kaugusel igale poole minna? Sa tahad pillistada, et su have fun, aga sa ei viitsi väga palju matkata, on ju. Selliste asjade paika panek ja selle järgi sihtkoha leidmine võib vahel olla väga palju kasulikum. Ma ei ütle, et te peate nii tegema. Aga see on minu isiklik eelistus lihtsalt. Sest reaalselt nagu minu mõttes Lõuna-Prantsusmaaga oli täpselt see, et ma tegelikult sisimas lootsin sellist rohkem nagu puhkusereisi. Ma, selles mõttes ärge saage valesti aru, ma jäin väga rahule selle reisiga, kõik oli super. Aga ma alateadlikult tegelikult väga vajasin aega puhkamiseks, aga ma nagu ei olnud neid otsi kokku viinud, et seal kohas, kus meie olime, ei olnud nagu päevitamisilma iga päev. Nii et seal oli selline natukene mismatch on vist see õige sõna, aga selline nagu väikene nihe, mis jällegi, see oli kõik okei, aga andis mulle küll mõtaine, et järgmiseks reisiks, kuhu ma minna tahaksin ja kogu selle planeerimise protsessist. Või nagu näiteks see olukord, et ma võtsin siin reisile kaasa asju, nagu ma läheksin mingi kõige haigemale photoshoot Instagrami reisile maailmas ja nagu mõtlesin, et mul on ilge vajadus iga päev erinevaid riided kanda, kuigi ma tegelikult oleksin ühe sama outfitiga nädalaega täiesti vabalt hakkama saanud, seal oli pesumasin, me isegi pesime riideid, nii et jällegi see sama nagu enda ootuste ja reaalsuse nagu kokkuviimine, mis minu mõelest nagu mängib hästi suurt rolli, et see reis oleks ka selline, et sa ise rahule jääksid ja see viib mind ka kohe järgmisele punktini, nagu ma ütlesin, siis ole kindel, et ka sinu reisikaaslased tahavad saada samasugust kogemust. Mida mina olen kogenud on see, et inimestega esimest korda koos reisile minna võib olla tricky. Mina käisin ükskord ühel suusareisil siis inimestega, kes siis oma vahel olid väga palju koos varem reisind ja reaalselt isegi minu mõelest siin olen seal samas kohas suusatamas käinud. Võõsõnaga nende jaoks oli kõik nagu juba käpas. Ja mina olin nagu see nii-öelda uustulnuks seal ja ma ei olnud üldse suusareisil käinud kaugemal kui mingi himo seal varem absoluutselt. Ja las ma ütlen teile, ma mõtlesin, et ma suren üks hetk. Pärast, et mitte ainult ei olnud nad kõik nagu minust paremas vormis, vaid nad olid harjunud seda tegema, mul olid nagu kuidagi hoopis mingid teised ootused, mis, noh, see on ka okei, sa ei oskagi ju kõik elus nagu ette planeerida ja sa ei peakski, aga see oli küll see koht, kus ma olin mingi, okei, Maria, järgmine kord sa pead olema natuke hoolikam ja mõtlema veidikene pigemalt sellele, kellega sa täpselt sinna reisile lähed. Ja näiteks seal Lõuna-Prantsusmaal ma avastasin, et minu jaoks on nii oluline, et inimesed tahavad sama palju snäkkida nagu mina. Sama palju teha peatusi, et pokal veini juua kuskil nagu mina. Või kelle jaoks on samamoodi oluline, et me ei jalutaks kogu aeg 24-7 kuskil, vaid et me saaksime vahepeal kuskil pingi peal hängida. Ja see on täpselt see, mis mina oma viimaselt reisilt sain ja sain aru, nagu kui oluline see minu jaoks on. Ja mul isegi tuli sellega meelde, et Martti Hallik ütles mulle kunagi sellise lause, et kui sa tahad teada, kas sa oled oma partneriga nii-öelda siis the deal, kas te olete nagu, no ma ei taha, et meant to be, aga põhimõtteliselt, kas te nagu suudate käia, mis see väljend on, et suudate käia nagu sitast läbi või ei, sellel on mingi parem väljend, nagu et suudate nii-öelda kõike üle elada, see on mu mõte, siis minge koos reisile, sest see paneb suhtedega hästi proovile, minu mõelest see kehtib ka sõprustega ja nagu nojah, sõprade ja igasuguste suhetega, ma ei saaks Martiga selle koha pealt rohkem nõustuda. Ja minu mõelest jällegi, siin on laiem kontekst kui lihtsalt reisimine, sest nagu igasuguste tegemistega, mis puudutavad mingid suuremaid friend-gruppe või nagu inimesi, kes ei ole sinu kõige lähedasemad, siis on alati nagu kasulik olla kindel, et sa oled inimestega samal lainel ja mitte kunagi eeldada inimestelt liiga palju, sest see võib sind mõnesse sellisesse kleepuvasse olukorda viia. Kus juures selle samal suusareisil, mul veel kadus koffer ka ära. Nagu see oli nagu on top of everything else, mul isegi ei olnud minu asju, nii et ma olin nagu nii mugavussoonist väljas, kui absoluutselt sai olla. Ja see tegelikult viib mind nüüd omakorda minu järgmise õppetunni või väikse mõtteni. Sel reisil ma nagu kogesin, kui kiire ma olen oma mugavussooni tagasi minema. Ja ma sain aru, et mugavussoonist välja astumine ei ole asi, mida sa teed ainult üks kord ja nüüd sa oled nagu väljas. Noh, et sa oled nagu said oma kastist välja, nüüd on kõik, asi on tehtud, vaid see nõuab vähemalt minult pidevalt harjutamist ja häälestust ja seda õiget mindseti. Kui sa oled samasugune inimene nagu mina, tegelikult enne kui ma lähen edasi, ma teen veel ühe joogipausi, sest ma ei tea, mul on täna mingi intensiivne jututuju. Kui sa oled samasugune inimene nagu mina ja sa kipud samamoodi sinna mugavustsooni tihti sisse jääma, siis minu mõelest nagu mugavustsoon on täpselt selline rong või lumepalli effekt, et kui sa oled ära teinud esimesed sammud, siis neid järgmiseid on niivõrd palju lihtsam teha.
Näiteks eelmine suvi selleks, et ise endale tõestada, et ma saan mugavussoonist välja astumisega hakkama ja kuidagi sellisesse õigesse mindseti suveks saada, ma käisin langevarjuga hüppamas. Ma ütlen, et te peate seda tegema, ma ütlen, et teie peate minema langevarjuga hüppama, absoluutselt mitte. Võibolla see on mingi väike asi, näiteks seal reisil. Mina sõin Austriid esimest korda. Kas ma tahan seda kunagi elus uuesti teha? Tõenäoliselt mitte. Need maitsesid nagu meremaitselised ninakollid. I did not like it. See ei olnud nagu hea experience minu jaoks. Aga see oli see mõte, mis luges. See mõte, et kui mind nii-öelda nagu pushit, et muidugi proovi Maria, kuidas sa ole Austriid söönud, et halloo nagu, et isegi kui sulle maitse ikkagi proovi, siis ma nagu mäletan seda hetke, kus ma pidin endale meelde tuletama, et Maria sai sure ära, et nagu harjuta seda, et sa astud selle väikse sammu edasi, sest vahel viib siin see millegi väga ägedani viia. Ja okei, Austriid mulle ei maitsenud, aga järgmine päev oli küsimus, kas me lähme mingile ülispontaansele paadisõidule ja ma ütlen ausalt, ega ma väga nagu paugu pealt ei oleks tahnud minna, see oli nagu lahe mõte, aga see nii-öelda mugavustsooni Maria minus oleks olnud mingi oota. Mõtleme nüüd selle läbi, kus sa nüüd niimoodi nüüd siis minema hakkad on ja, aga kuna mul see oog oli juba sees, ma olin mingi okei, tavai, lähme, teeme ja okei, see paadisõit oli nagu täiesti kohutav, jällegi ma mõtlesin reaalselt, et ma suren ära, sest meri oli nii tormine, inimesed karjusid seal paadi peal, vett pritsis üle kogu selle väikse ferry, ma nutsin, see prantslasest paadi, kus öeldakse nagu paadi meeskonna liige, tuli me käest küsima, kas mul on okse kotti vaja, sest ma lihtsalt nutsin nii hullult ja ma olin oma peas mingi, ei, ma pole valmis veel lõuna Prantsusmaal surema, see oli väga dramaatiline, aga kuhu see mind välja viis, me jõudsime kõige maagilisemale saarekesele, kus ma oma elus käinud olen, nagu kogu see vibe seal oli nii mõnus, me tegime sükse väikse matka siin kus saarekese ülesse, kus meid muidugi omakorda siis jälle ründasid kajakad. See oli nagu kogu see kogemus oli selline üles alla, aga see oli niivõrd äge. Seal kajakatel vist olid, või no mitte vist, vaid olidki pojad, keda nad kaitsisid ja nad reaalselt tulid sulle nagu pea kohale, karjusid, nad ei lubanud sulle edasi minna. Aga need vaated samal ajal olid nagu niivõrd ilusad. See oli täielik roller coaster, aga see oli väärt igat minutit. Ja ma ei oleks sinna mitte kunagi läinud, kui ma ei oleks lubanud endal sellest mugavussoonist välja astuda, nii et mõtteainet meile kõigile suveks. Üks asi veel, mis ma enda kohta avastasin, oli see, et tihti ka siis reisides või no tegelikult ka kodus mingitel sündmustel, mis toimuvad, nagu mis iga päev ei toimu, panen ma endale ülitihti mega suured ootused, mida ma tahan seal reisil või seal peol või seal üritusel kogeda. Näiteks reisides ma panen endale kuidagi alati selle eeldus, et omegad, ma tahan olla nii puhanud, kui ma seal tagasi tulen. Ma tahan näha nii palju uusi asju, saada nii palju vahvaid pilte ja mälestusi. Ma tahan olla super spontaanne, anjo. Vahel mingid väga out of pocket asju teha, millest hiljem kõigile rääkida, anjo. Või vahel nagu, jah, on mingid igapäevasemad asjad või no sellised, mis ei puuduta otsed reisimist. Näiteks minu kahel parimal sõbrannal on mõlemal suve sünnipäev. Ja alati, kui nende sünnipäev hakkab nagu jõudma lähedale, nüüd meil, kus juures on nii palju suve sünnipäevasid olnud ka viimastel aastatel, siis igakord ma olen nagu, oh my god, eelmine aasta oli nii lahe. See õhtu tuleb epic. Meil on selle iconic inimese sünnipäev on jälle jõudnud kätte, et me teeme jälle seda. Me oleme kella 5 hommikul üleval, nagu ma panen mingi täiesti ebareaalsed ootused endale, sest lihtsalt võibolla eelmine kord meil oligi niivõrd lõbus. Aga mis tavast juhtub on see, et ma jään sellesse mõttesse või eeldusesse nii kinni, et ma, kui reaalselt see õhtu või see reis või see kogemus kätte jõuab, ma isegi ei pruugi seal niivõrd nagu kohal olla, kui päriselt see asi minu ümber toimub ja siis see läheb ka nii kiiresti minust kuidagi mööda. Vahel see ei ole nagu see ootusärevus või elevus, vaid ka ärevus reaalselt, mis seda sama efekti teeb, aga ma siin kohal mõtlen pigem seda ullu elevust, kui sa oled mingi, oh my god, sellest tuleb parim nädal aega mu terves elus. Ja siis see tavaliselt reisides näeb välja nii, et sa tegelikult keskendud sellele, et iga kuradi nurgapalt omale mingi Instagrami pilt saada, sellasem, et vaadata, mis su ümber reaalselt on, või sa oled teinud endale mingi ülihaige ajakava kuskil reisil, vaat see on see põhiasi, et ma tahan minna sinna ja siis nagu selle ajakava täitmise kõrvalt sa isegi ei märka, mis reaalselt su nina ees on, sa ei märka mingit üliägedat, sa ei märka näiteks seda paadikest, mis hakkab sinna elu kõige ägedamale saarele paras jagu väljuma, on ju. Et kui sellist saad jäävad sul totaalselt märkamata, on ju. Või see sama sünnipäeva näide. Ma olen täiega olnud nagu varem see inimene, kes ongi mingi, oo jaa, me joome ülipalju ägedat kokteile, me ei tule koju enne vara hommikut. Ja siis see nagu stsenaarium istub mu peale
peas, terve õhtu ja ma ei pane isegi tähele nagu mingid võimalusi toredateks hetkedeks või seda, mis mu ümber kuidagi toimub. Ja seda oli kunagi väga palju rohkem ja noh, tänasel päeval ma olen selles väga palju paremaks saanud ja ka selle reisi koha pealt oli tegelikult juba kõik üli hea, aga see oli jällegi nagu selline mõttekoht, et kui palju ma päriselt mingites kogemustes kohal olen ja mida ma olen ise tähele pannud on ka see, et kui sa reaalselt siis suudad nagu kordades rohkem nii-öelda present olla, märgata seda, mis ümber on, mitte olla mõtetega kogu aeg kuskil mujal, siis sa ka mäletad neid asju niivõrd palju paremini ja need kuidagi kestavad ka sinu jaoks, vähemalt mul on see tunne olnud, et need kuidagi nagu kestavad ka kauem, kui sa saad aru, mida ma mõtlen. Mul on tunne nagu mul oleks pool aastat seal reisil olnud, sest iga päev märkasin üles, see oli mingi vau, vaata neid aknaid, vaata seda rohutirtsukest, kuulan seda linnulaulu ja ma nagu appreciatesin kõike seda, mis mu ümber oli ja mul siis ka ei tekinud seda tunnet, et appi see kõik jookseb minust nii ruttu mööda või appi juba ongi aeg uuesti koju minna. Ja minu viimane mõte kogu sealt reisimise seikluselt puudutab tegelikult nagu seda hetke, kui sealt reisilt tagasi jõuad. Ja seda, noh, ingliskeeles on hea väljend jällegi happiness hangover, ehk sellist rõõmupohmakat või jah, ülesõnaga sellist kogemust, mis tavaliselt sellega kaasneb. Ehk noh, sa oled nädal aega on ju kuskil hullupand. Jällegi, võibolla selle reis, võibolla toimus, ma ei tea, beach grind just või mingi sünnipäeva nädala vahetus. Sul oli sünnipäev, te läksite sõpradega kuhugi, ma ei tea, Saaremaale või noh, kuhu iganes, Pärnusse. Tegite terve nädala vahetuse ja siis on aeg nagu tulla koju ja sa jõuad nagu pühapäeva õhtul koju ja sa oled mingi, mis on elu mõte, minu seest on midagi puudu, mul nagu depressioon hiilib liigi, nagu reaalselt ma nagu just rääkisin inimestega, kes samamoodi käisid samal ajal reisil, kui mina ja olid mingi, mul on nagu completely depressed tunne olnud kodus. Või nagu see tunne on see, mis kuidagi on nii kõike hõlmav. Ja tegelikult nagu, kui sa mõtled selle peale, see on üliloomulik, sest kui sa oletamegi, võtame nädalase reisi või mingi nädalavahetuse, kui sa nagu terve see aeg koged nii ägedid asju, sa oled nagu ülirõõmus kogu aeg, sul on ainult head emotsioonid. See on nagu üliloomulik, et koju jõudes sinu dopamini tase langeb. Ma olen nagu mingi dopamini ekspertiks hakanud viimase kahe päevaga. Tegelikult mitte, aga no põhimõtteliselt saad aru, mida ma mõtlen, see on loogiline, et sul oli väga high ja nüüd sa langed sealt maha ilmselgelt. Ja varasemalt ma kuidagi absoluutselt ei võtnud seda arvesse, et selline asi juhtub. Ma üritsin seda ignoreerida, ma olen mingi ei Maria, sul on kohustusi, sul on töö, sul on kool, sul on vaja koristada, sul on vaja saada rütmi nüüd kohe ja praegu. Ja reaalselt tänasel päeval, ükskõik kas see on nädalajane reis või see on nädalavahetus või mis iganes, mul on reaalne detailne terve rutiin, mida ma peale mingid sellised asju teen ja ma alati annan endale sellise väikse pufferperioodi. Võibolla kui see on nädalavahetus, siis see pufferperiood on pühapäeva õhtu, kus mul ei ole mitte mingid kohustusi, ma ei hakka vaatama enne mingid töö või kooli asju. Näiteks selle reisiga ma võtsingi nädalavahetuse, me jõudsime reedel tagasi, laupäev ja pühapäev. Ma võtsin endale selliseks ajaks, kus ma tõesti lasin endal olla. Ma mainisin enne seda sõna rutiin, mis võibolla oli eksitav, sest ei ole mingid kindlaid asju, mida ma pean tegema, vaid pigem see mõte, et ma ei käse endal midagi teha, ma lasen endal vabalt olla ja nagu vahel on ka see, et ma tahan nende samade inimestega, kellega ma reisil käisin või kellega ma seda midagi toredat kogesin, ma tahan koos nendega midagi veel teha, sellepärast, et kui sa oled nagu nädalaega kellegi koos olnud, siis ilmselgelt nagu sa ka harjud seda inimest või neid inimesi igapäev nägema ja siis vahel see on nagu tore planeerida ka kohe peale seda midagi koos, et te saaksite ka nii-öelda ja see kõlab nüüd väga tumedalt, aga et te saaksite koos nagu leinata seda, et see kogemus on mööda läinud, sest nagu eriti mingite reisidega, kui sa oled ära 2-3 nädalat või kuu aega, see on üliloomulik, et sinu aju on mingi appi, et ma ei saagi nüüd sinna saareke selle mõnda aega tagasi minna ja see on minu mõelest täiega okei, siis nende samad inimestega nagu meenutada seda reisi või ollagi mingi, issand see oli ikka nii tore või et issand kogu see sünnipäeva nädala vahetus oli ikka nii super on ja vaata, mõndadel inimestel on vastupidine, mõned inimesed ei taha absoluutselt näha need inimesi, kellega nad seal reisil olid, need igal ühel oma, aga kui sa oled pigem ka selline anxious, äreva olekuga inimene, siis võibolla siin võib samamoodi aidata selline mõtteviis, et sul on selline reisilt naasmise rutiin või mõned päevad, kus sa ei lase ennast segada ja teed täpselt neid asju, mida sinu süda parasjagu ihkab. Nii et need olid minu 7 õppetundi minu 7-päevaselt reisilt Lõuna-Prantsusmaale. Ma loodan, et teil oli siin mingid punkte, millega samastuda. Mul on täpselt see tunne, nagu ma siin episoodi alguses ka ütlesin, et ma olen oma mingi vana naha maha ajanud jälle. Kindlasti on kogu sellel asjal ka suur roll lisaks sellele reisile, sellel digitaalsel väiksel detoksil, mida ma siin suve eel teen. Ma natuke teen seda veel ja siis ma tulen tagasi ja räägin teile sellest võibolla põhjalikumalt ka, kui ma olen oma mingid avastused ja mõtted selle kohta kuskile kirja
saanud, aga mul on nii hea meel, et minuga täna need pool tundi või 40 minutit või kui kaua iganes ma siin pläkutanud olen. Veitsite, ma loodan, et teil on sama suur suveelevus kui minul, sest mina tean, et ma ei suuda ära oodata seda hetke, kui ma 30 mai selle eksamidu ära esitan ja peale seda kuskile Pärnusse põrutan või ma veel ei tea, mis mul plaanis on. Ma loodan, et teil on sama tunne. Nii et olge tublid, pidage vastu ja andke teada, mis mõtled teil seoses selle episoodiga tekisid. Kas siia alla kommentaaridesse või kuskile Instagrami, DM-i, kus ma küll enam nii palju ei käi, aga ma siiski proovin sinna jõuda. Olge tublid ja kuuleme teiega. Kui ma ei eksi, siis juba järgmisel nädalal meil tuleb üliäge intervju. Nii et olge sellepärast valmis. Meie järgmine suur külaline on järgmisel nädalal tulemas. Nii et näeme teiega siis. Tšau!